To pa'nn fer nanye, lanbilans pran li ale? Pa'nn fer nanye, mami. Get sa, Kenny. To rann mwa enn servis. To dir mwa ki to'nn fer pou to pa fer mwa fer mo vilin. Be taler la, taler la, mo al kot vwazin. La mo rant kot li. Mo'nn trouv li touni lor sofa. Kouma li'nn trouv mwa, li kasiet. Be mo'nn dir li ki li fer kasiet, li dir mwa li fer kasiet so zwazo. Be lerla mo'nn dir li, be les mwa zwe avek to zwazo, li dir mwa non. Be lerla mo'nn atann li dormi. Ler li'nn dormi, mo'nn koste kot li trankil, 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 trankil. Lerla mo'nn zwe avek so zwazo. Mo'nn dir so zwazo, mo pe zwe, mo pe zwe. Enn ti moman, so zwazo li tap lor mwa. Ayo, lerla mo nene mont lor mwa. Ah, mo grap so likou kouma mo tourne, tourne, apre mo kas so likou. Hein? Lerla mo grap so de zep mwa. Mo peze, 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 mo pok li eklate. Lerla mo met dife dan so nik. Hein? Akoz mo krwar lanbilans li pran li la. Aster, aster, li ava gete ar ki zwazo li pou al zwe. Kenny, ki mo pou fer ar twa, ta? Ki mo pou fer ar twa? Enn zafer pou twa fer sa? Père Noël, mo resi zwenn ar ou la, Père Noël. Ho, ho, ho. Ou krwar, sa laz ki mo ete la, ou kapav donn mwa enn kado? Ah, mo garson, Père Noël napa get laz li. Ki kado ou le mo donn ou? Ar kouenn le 24 desam? Loto, sa semenn la, li 70 milion. Donn mwa sis nimero la, samem kado mo le pou Nwel, mwa. Me ou kone, mo garson, zame mo'nn fer sa, mwa. Mwa, mo donn zis zouzou, mwa. Me Père Noël, me samem kado mo le, mwa. Get sa, mo garson. Pou mo donn ou sa, mo bizin kas regleman Père Noël. Ou bizin donn mwa enn zafer an retour. Me Père Noël, pou 70 milion, tou zafer mo kapav fer. Me ki ou le? Ou sir pou donn mwa sa? Si mo donn ou sa sis nimero la, ou pou tini ou parol? Be wi, Père Noël, mo pou tini parol la, mwa. Père Noël, parol done, parol sakre sa, Père Noël. Ou kone, mo garson, sa laz ki mo ete la, boukou bann ane mo pa'nn fer. Anplis, mo ge, mo kontan ti garson. Si ou kapav rann mwa sa servis la, ou fer mwa gagn bon, mo fer ou gagn sa sis nimero la. Ou vinn ris, mo gagn bon, ou kontan, mo kontan. Pou gagn 70 milion, ki ena si mo fer sa? Mo fer enn sakrifis, apre tou. Enn vie boug koumsa, konbien minit li pou tini? 5 minit, pa plis. Mo pou gagn tigit dimal, pena nanye ladan. Personn pa pou konn sa. Mo pou vinn miltimilioner dan 5 minit. Ki ou pe reflesi, mo garson? Ou pa dakor? Non, mo dakor, mwa. Me kan ou dakor, nou ale. Ah, Père Noël, mo'nn resi fer ou kontan. Me fer mwa kontan aster. Enn zafer mo'nn bliye demann ou taler la. Ki laz ou ena, hein? 25 an. Me kifer? 25 an? Ou ankor krwar dan Père Noël? Ki ete? Sis nimero! Tonton! Tonton! Hein? Tonton! Koze? Ki ou pe fer? Be mo gagn loto la, mo anvi vinn ris. Ki ena pou riye ladan? Ki ena komik ladan? Tou dimoun zwe loto pou vinn ris. Dan tou sa bann tonton la, hein? Ou mem pli kouyon. Ki to dir mwa? Taler mo telefonn Toma, mo dir li vinn sers sa batar la. To dir mwa kouyon, ti kouyon. Me tonton, matant Marie-Claude mem kapav fer ou vinn ris. Ale, Kenny, dir mwa enn kou tomem, kouma to matant kapav fer mwa vinn ris? Mo pou demann ou enn zafer. Me selman kan ou fini reponn mwa, lerla mo pou dir ou kouma matant Marie-Claude kapav fer ou vinn ris. Ale, koze, koze, koze. Tonton, tonton, tonton. Koze ta. Enn dimoun ki so zizi tipti, ki ete sa? Kenny, eski sa enn zafer to aprann kot twa laba, dan lakaz kot twa laba? Samem bann la montre twa, non? Non, tonton, mo anvi kone mwa. To kone, enn dimoun ki so zizi tipti, savedir ki li extra pov, mizer, pena kas. To konpran? Wi, mo konpran. Be si enn dimoun ki so zizi long e li dir, be ki ete sa? Kenny, get sa, mo kapav bez twa enn kou kiksoz la, to tande? Non, tonton, mo anvi kone mwa. Be sa enn dimoun ki bien, bien, bien ris. Li ena boukou, boukou, boukou kas sa. To konpran? Korek? Ale, explik mwa enn kou tomem, kouma to matant kapav fer mwa vinn ris? Me enn zour, mo pa ti lakaz ou. Mo tann tapaz dan lasam. Lerla mo al louke. Hein? Mo trouv enn misie touni, li bien mizer. Ki ete? Me mo sagrin kan mo get li koumsa. Mizer, mizer, mizer. Lerla matant Marie-Claude inn asiz devan li kot so zizi. Lerla li dir, "Atakadabra! Atakadabra!" Enn sel kout so zizi vinn long, li dir kouma. Enn sel kout li vinn ris. Hein? Ou ouver zwe loto, ou kouyon mem selman ou. Marie-Claude! Seri. Wi. To pe dormi? Wi. Mo anvi lav linz ar ou. Taler la mo'nn les twa lav linz, to anvi relav ankor? Dormi, demin nou lave. Seri? Wi. Mo sagrin mo refiz twa taler la. Mo pa ti bizin fer sa. Nou al dodo, to lav linz. Non, seri. Pa kas latet ar sa. Ti ena tigit linz mem, mo'nn fini lav de ar lame. Ale, al dodo twa, mo pe al get foutbol mwa. Ey, fer pran manze la, ki pou amenn pou twa? Sous ma keket, zin gran bit. Ki to'nn dir mwa la? Sous ma keket, zin gran bit. Mo pou al dir mami la, tann. Pa'nn fatige dir twa kan to koze tir sa bonbon la dan to labous? Ki to anvi manze? Sis McNuggets avek enn gran frit. Mami, mami, mami. Ki ena ankor? To pa kone twa? Mo trouv enn misie dan lasam avek servant. Ki ete? Sa servant la, mo krwar ler pou mo met li deor. Manti! Pwason davril! Pa misie sa, papi sa. Wilson! Spesial? Bien sir. Bonswar, misie. Bonswar. Ou komann, silvouple? E ou fer mwa gagn de minn frer spesial. Wi. E de koka. Ok. Avek de ice cream. Ice cream? De ice cream. De ice cream. E se tou? E zisteman, mo ti pou demann ou enn zafer la, hein? Wi. Letan mo'nn rant dan restoran la, mo trouv tou server ena enn ti kouyer zot pos. Kifer sa, hein? Oh, sa ti kouyer la? Wi. Ah, be sa, mo patron finn fer enn survey, linn trouve ki ti kouyer samem ki tom pli boukou dan lasal. Ah wi, wi. Alor, linn donn sak server enn ti kouyer. Koumadir ou ti kouyer tonbe, vit, vit ou gagn ti kouyer. Ah wi, wi. Letan mo pou pran li, mo pou ale, mo pran enn lot, mo pou vini, ou asiz, ou gagn letan fone. Koumsa, nou pa perdi letan, nou ratrap letan, kliyan satisfe, mo patron satisfe. Hey. Malin? Ok, se tou. Se tou, se tou. Ok. Servis bon. Li pa bon. Wi, bien. Vwala, misie. E, vremem servis la rapid, hein? Ah, ou trouve ki vites ou gagn ti kouyer la? Wi, wi. E zisteman, wi, ena enn lot zafer mo demann ou ankor. Wi. Me sa ti lakord la kifer ou atas dan labraget, hein? Oh, sa ti lakord la. Mo ti kone ou pou dir mwa sa. Mo patron inn trouv enn mwayin pou ki nou pa perdi letan kan nou al twalet. Alor, nou pran enn ti lakord, nou atas ar zouti, pena pou tous li, perdi letan, nou tris li, nou tir zouti. Alor, nou fer nou pipi, fini fer pipi, pena pou lav lame, nanye, lekonomi delo. Me pou tir li, mo konpran. Me kouma ou fer ou ramas li? Pou lezot, mo pa kone. Me pou mwa, mo ramas li avek sa ti kouyer la. To kone, sa latizann ki mo'nn donn twa bwar la, mem zafer mo'nn donn sa toro la bwar. Sa toro la inn amiz sa 10 vas la. Twa, dan 5 minit mem to'nn fini feb. Mo pa konpran kouma sak semenn pou ale koumsa la. Mo fer twa konpran zafer. Sa toro to pe dir la, inn gagn 10 vas diferan. Mwa, mo ena enn sel gro vas la. To konpran? Ki pozision, mo frer? Ay la, korek. Ki bon poz? Bon poz? Hein? Sex à la rodéo. Sex à la rodéo? Sa fer zis lor toro, sa. Twa ki pe dir lor toro. Kouma fer sa? Sa li sinp, sa. Hein? Tanto kouma to rant lakaz. Hein? To koumans bann ti kares ar madam, to kares li. Wi. To koumans bann ti bizou, to pran depi anba, to mont ziska lao. Ziska ariv kot so likou koumsa. To vinn kot so zorey, to dir li, gete, sa parfin to mete la, sekreter dan travay met mem parfin ki twa. Me sa pou gagn tabate, li sa. Me samem ki apel sex à la rodéo. Lerla to gete, si to kapav res 8 segonn lor li. Eta, 2 segonn mem pa pou kapav reste, ata. Ou tap doup, tap doup, tap, tou mwa vinn ble ar li. Me samem ki apel sex à la rodéo. Al sey sa tanto. Yer, depi premie fwa mo'nn trouv twa, mo ti mari eksite. Mo ti dir, si enn zour mo gagn twa, mo pou fer lamour avek twa kouma enn zanimo. To'nn kontan? Wi, mo extra kontan. Dan tou sa zanimo la, to'nn trouv zis lapin pou to pran? Ki ete? An pasan, nou'nn fer lamour san proteksion la. Wi. To sir to pena sida la? Non, mo pena sida, mwa. To sir to pena la? Non, mo pena, mwa. Be kifer to pe demann mwa sa? Parski mo pa anvi atrap sa enn deziem fwa, mwa. Ki ete? Eh, Stewart, mari problem lor mwa ta. Ki problem? Mo pe kapav rann lapel. 5 minit ta. 5 minit? Wi. E sa madam pou kit twa? Voyou, mo pa kone ki mo pou fer. Pena enn konsey to kapav donn mwa? Be sinp ta. Pran konprime. E, konprime non. E, mo gagn problem lestoma ta. Be latizann? Ayo, latizann? Taler pa degrat mwa, donk mo pa gagne apre. E, enn konsey to frer ta. E, to anvi mo divorse? Get sa. Ena enn lide. Enn er tan avan to pas alaksion, to nek kas enn kou ar lame. E, to pran li sa mwa. E, sey sa, apre dime to dir mwa. Ale, seye.